Allora, apro Non lo devo trollare Devo solo schippare il pacco E mandare al club Seria Locatelli Madonna, già così vogliamo iniziare Italia Non è loca Ok Poi Next Bergwis Conviene Esce lui sicuro Ma lo sapete chi mi dà? Dunfris Cazzo potrebbe essere Faccio Serie A E lo sapevo io E lo sapevo, ce ne sono 60 mila di olandesi Ti dirò Può diventare una bella carta Per adesso è una merda